Oke, selamat pagi, selamat sore, selamat malam. Saya dari tim Zen Imut. Hari ini kita ada di gantangan IKMC Cemani. Kita mau gantangin ini si ompong yang sudah lama dekam nih. Kita mau gantang, kita mau lihat prestasi si ompong seperti apa. Ikutin terus ya video kita kali ini di timnya Zen Imut.
lihat masih belum, mungkin di Ongkong masih belum bisa menunjukkan prestasi, tapi di kemudian hari nanti kita mau berusaha di Ongkong untuk bangkit lagi di dalam perlombaan di IKMC Cemani. Oke guys, tunggu video kita berikutnya ya.